specially Dimapur te ami kobo de, Kohima Sohima la ami najane, Dimapur la kobo. Dimapur thaka manu khan, bishi manu khan eastern side pra, Burma side aru eastern Nagaland side pra manu khan ke, bacha khan ke ani kena Dimapur te school puribo dibo, aro nijor bacha khan sa palibo koina ana khan ke koa ase de. Apuni Hello viewers, apni khan welcome to my channel te. Aru moi ekta video ase, bishi important kotha la ase. Aru etu toh Nagaland la ase, aru Dimapur la ani ase. Ekta sir pra etu video la ase, tai bishi bhal pra koi di ase. Bishi bhag toh Dimapur Eastern la ase. Etu Manipur, Myanmar side la bacha khan ke ani na tahan bhal pra care nakuri karne tai bhal pra samjhai dia ase. Etu manu la video skip nakurina last tak sai dibi. Aru apni khan bhal pra bujibo paribo. Apni khan la video khushi paile please like, subscribe aru share kuri dibi. Hello, aji pai aise de. Sob manu good afternoon. Ami etia video bana tu manu khan, especially Dimapur te ami kobo de, Kohima Sohima la ami najane, Dimapur la kobo. Dimapur thaka manu khan, bishi manu khan eastern side pra, Burma side aru eastern Nagaland side pra manu khan ke, bacha khan ke ani kena Dimapur te school puribo dibo, aro nijor bacha khan sa palibo koina ana khan ke koa ase de. Apuni khan, aro etu ami start nokora ke de, etu video sai kene ulta pulta de aro bia napabi de. Kuna manu toh aro ami la video dikhi na aro bia pai kene aro YouTube te video banale nohobo. Bhal pra bujibi etu. Sabi, bacha anibo aro maximum majority koa ami ani kene government primary school te hali de. Ami la school te bishi ase, etu karne koa ase, ami bishi sabi etu experience kurina ahi, dikhi kena ahise. Ani kene school te naam para he admission kuri dibo, dhun dhun manu khan tu, aro school te bi regular nopothai. Aro enika bacha khan tu school te, are kile school te aha nai koine ketiaba ahi time te khushi kole, ghor te malik pa kam kuribo dia ase. Morning uthi kene jharu maribo, gahori dana sabo, itu kuribo, itu kuribo, malik la bacha ke school te ponchai dibo, tana tiffin banai dibo, itu piche te mem sahab aro sahab laga cha sa banai dibo, itu kuri kuri kene hi school te ahibo napare, nohole itu kuri kuri diri ahi kuri kene enika rakhe. Kancha babe bia rakhi de, morom lagi jai. Bishi bar tahan school te nai, irregular ase school te. Bosti bile toh, tahan la parents khan ke toh ekdom bhal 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 kotha koi anibo, Dimapur ani kene primary school te, government school te, naam para he rakhi de. Education dibole nohoi, asol toh, naam para he rakhi de. Aro pencil pen tok bi kini nidi de. Ami ki misa seriously kobo. Pencil pen bi ami khan he government school te issue nai toh. Ami khan he morom lagi teacher khan ami kini de. Notebook bi kini nidibo, khotom hoise koile bi. Damn care. Naam para he school jabo de. Itu morom para khan nokoribi. Apuni khan toh nijor bacha ke toh private school te ekdom ki lage, ki nalage, nalaga saman bi sob dibo. Hoile bi manu la bacha ani kene, apuni khan ghor te rakhi kene rakha toh kancha para bia rakhe. Naam para school jabo de, baki din toh pura kancha ghor te kam kuri kuri kene. Aro kunba toh school te ahile bi, class te bi gumai thakibo tahan. Huda hudi kurise koile, rat bhor kam kure, morning uthi kene ghor la kam kuri kene school toh tired hoi kene gumai jai de classroom te bacha khan toh. Ekdom morom lage. Enia kurina tahan academic year te bi fail hoa bishi thaki jai. Tahan morom lage etu karne. Kun kun manu khan, manu la bacha ani kene ghor te rakhi ase, morom para, tahan baba ma ke apni ki promise kuri kene anise, etu morom para, etu promise toh sob kuribo naparile bi, adha hoile bi fulfill kuri dibi na. Nohole, tahan la baba ma khan toh back home in their village, tahan la bacha toh Dimapur te, nohole bi Kohima te, manu la ghor te bohi kene kitab puri ase koine, ekdom hope ekta khushi pai thaki rukhi thaki hoile bi, najana tu tahan ki najane koile Dimapur te he tahan manu la ghor te kancha babe bia kam kuri kene naam para he school te pothai dia ase. School te bi regular nohoi, aro regular ahile bi mon dina kitab puribo napare, kam kuri kuri tired hoi puribo napare, homework bi tahan kuribo napare. Homework kile nokore koile kam kuri kuri kene pahurise, tired hoise. Aro tahan kitab khan te, homework khan te, ki ki khan te, school activities te bi tahan ke tu zero support ase. Eku tahan ke tu help nokore. Etu karne morom para apuni khan manu la bacha ke eneka treat nokoribi de, nohole Isor sob dikhi ase, apuni khan la bacha la opor te bi Isor laga curse ahile toh etu hi bhoi ase. Aro ami ekta kobole mon jai toh, Eastern Naga Student Union khan ke, apuni khan time paise koile Dimapur te government primary school bhorta bhorta ase. Apuni khan Unexpected nohole surprise checking kitiba jai kene tahan la bacha khan ke, apuni la bacha khan tu kina thaki ase, apuni khan face to face tahan ke bi interview loa tahan bi huda hudi kuribo pare de. Apuni khan, ami ite iman koi dibo, buja manu bujibi, aro nubuja manu tu ami ki kobo, ami ki pare ase, ki dikhise, ki jane ase, ami tu iman koi dia ase. Sob manu, bye bye.